Thungetna hel ding hong gen dih o. Om pak kei ei. Gentehna taktak a kong gen ahi ve. Thunget ding hong gen dih o ci, om pak kei ei. Dam lo ta ding khong e, ka innkuan ung dam ung ei. Sang naupang ta ding bek e, sang ka om lo. Mawk. Khualzin gamvak ta ding bek e, kim ung. Hong pai dih o, ngen pongpong dih ni. Khat veivei crusade i bawlbawl ta zonga thu nong nget zek kei uh a, a thak det lungsim tuam pian khat tawh nidanga pongman i kikhop loh dan khat tawh nong om zek kei uh le bel hi thei lo dih ei ve. Halleluiah. Hun man ngak ceca cih det thapai ciah zel cih bang dan dan i kan a tuak luailuai pai luailuai cih bang repchia lai khol lo. Second coming kong gen ding hang no a coming den kei nai lua no. Mawk peuhmah. Tua hi cianga thu nong ngen ding uh a. Halleluiah. Thu ngen lo a pen i kam pana i nget ding zong kithei vava pah khol kei e. Ahi hang Topa aw, cia nakpi taka lungsim tuam khat. Tuate i thunget zong khat veve laih gawp leng zong hi zel e. Lawmte khat. Ken ni khatin thu li vei bek ngen zo ing e. Cia nang ina, ena kicua i cih leh. Lawm a li vei cih na han ngel ve leh. Bang hun tengteng a Topa tawh kizom mawk ni a na sem man ding nai maw. Lup thunget, thawh thunget, zingsang an nek, nitak an nek. Li vei mah hi. Tua pen thungen kici lo, pongman ahi ve. Tuate thungen lakah hel leu le. Thungen hi takte, thawh thunget a pau lo, lup thunget a pau lo, an nek thungette a pau lo. Tuate na ticket hin a loh thei lo ahi ve. Tua kikal lote khat ahi ve a gen pen. Halleluiah.